Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ansari. Aijja tazkarar mazé ekkán sátir nise ettehádor sáte mili tákon zoruri de inor babote solibó. Ettehád hoilé insánor zindigir mazé fottí din zindigi guzara goríballa boóut larái ókkolor mukabela gorá foré. Insán ókkol zindigi larái goitté hodún asánir sáte kamiyabi hásil gorí fare, hodún ná hoóñre ná ziti diyó asé, ar hodún hórai náfari ficcá zagói de endilla hodún zindigir laráit hoóñri zagói diyó asé. Zindigi uggúa larái óile larái íbaré mukabela goréde nize nizor zindigir honnál hísafe larái íba goitté kamiyab hásil goríballa ettehád ahám zagar mazé tákon bicí zoruri. Behétor hána fagaité, sálon rañdíte, adarok, fiyañs, roún ókkolor sam eñrai féla foredé endilla zindigir larái mazé yó zorurot noforedé ozotá jinis ókkol, dilor hosara ókkol, háiyar hosara ókkol foóilla cúrut saf gorí féla foré. Behétor sálon bonibálla gom gom jinis ókkol za za zagat tare tare borabor fore fán milai rañdá foredé endilla zindigir laráilla yó akkol, taalim, bidda, malumat ókkolore za za zagat tare borabor milai diya foré. Wokto di fura mehénotor sáte sálon rañdá foredé endilla zindigir larái mazé yó ekhlak, himmot, mehénot loi himmot nohárai age boille toi kamiyab ói faredé. Endilla boóut torika loi attiyacáror mamlar cíkar óiye dé ínore sámna goitté buzá forok, nozoriya forok, tonzim forok, zedún tákibou tákouk, ettehád banai rakón bicí zoruri. Ziyánolla behétor taakot bone. Forok forok óileyó insániyotor kélaf jurumor nise bekkún fúañti cíkar óiye dé. Bekkúnor buniyadi hók fúañti mahárum goijjé dé. Ínor mukabela goitté forok forok nozoriya kella? Bekkúnor ek hotá, ek hotát bekkún táki ettehádi taakot foida gorí behétor mukabela gorá foribó dé e zagat síra síra alok alok ói, daitti alok ói, cíyalor cíkar kella bona foré? Ek woktot nozoriya forok ói rasta síra óileyó, ei woktot ekzonore ekzon buzí ettefak ói bekkúnor ek monzil hásil goríballa háte hát milai ham goríbar wokto de yían diyanot anon saáne nosá yían nizottú yó báfa foribó. Ziyán fura koume bar bar sowal gorér. Juab diballa fottí lidar ókkolor zimma yó asé ar juab diya yó foribó. Etolla sáti ekkánor nise bekkúnottí ettehádor sáte tiyon saáde yían koume sowal goijjé. Ziyánor juab lidar ókkolottí diya foribó. Yían óilde aijjar tazkara. Wassalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.